Assalamu alaikum warahmatullah wabarakátuhu. Onorár muúntun abar 2 minit aník bicí zoruri hotá loiyóre házir óiyi. Acá gorír onorá fottí ezzon Ruáingga ókkolé fúni zaiba bóli. Añárár Abu Ammar sábore gereftar goijjé hoiyóre yíantu sosiyal midiyar mazé bicí báiral solér bídiyo eddén fotó. Hotá yián hoddúr sóiyi hoddúr nosóiyi añár fúañijja ókkolé, añár biyuwas ókkolé bicí hotágan fusár gorér hísafe baçí gorí 2 minit aník hotá hoiyóre onorár muúntun buzá dibolla bóli hoiyóre aiccí. Añárár ARSAr komándar cif Háfez Ataulla sábore gereftar goijjé dé hotá hían sóiyi. Sóiyi dé háñsa híin hodún bicí polothík goríri dóijje, ze zagar mazé añárár Háfez Ataulla sábore dóijje, zaga híanor mazé tará dhahaiyé dé hondilla polothík gorí héen goillé onoráre aññí 1 minit aník hotá hoiyóre buzá diyum. Hétara hoiyé dé, Arkan dec zodiké tui azad goríbi dé óile, tui zodiké sóiyi Ruáingga zatílla ham goródde óile, tui añára loi konthrék gor, añárar héçe aái, añára toré fous diyum, tui tor koumolla bóli hoiyóre Arkan decóre azad goríyóre tor koumoré tui wabes liza. Tui zodiké sóiyi tui Ruáingga zatílla ham goródde óile tui añárár hotáre nofélabi héen hoiyóre rikuwes goijjé. Yiánor mazé zodiké mor Ruáingga zatíre mui hoitó lagím dé, zodiké añárár Háfez Ataulla sáb zodiké hotá híanoré félaiyóre nozaitó bóli, tuñí ódde aññí fottí ezzon Ruáinggaye aññí añára Háfez Ataulla sábore íñca gorítam. Kiyólla zodiké añárár Háfez Ataulla sábe añárár Ruáingga zatílla sóiyi ham gorédde óile, héndilla ekkán decé dhahaiyóre fous dibou hoiyé dhahaiyé dé ókkol núaiyé. Héen hoiyóre aññí ódde onorá fottí ezzone íñca gorítam dé híanolla bóli. Añárár Háfez Ataulla sáb hotá híanoré nofélaiyóre dhoóñr dhoóñr tará komándar zeto zon za foré, héto zon fous dibou hoiyóre lalsí goríyóre giyé. Añárár Háfez Ataulla sábe nizor koumolla ki sóiyi ham gorédde ói náki noó, onorá hotá yiánottú buzí faribá. Ar ze decór mazé, ze zagar mazé añárár Háfez Ataulla sábore dóri félaiyé, gereftar gorí félaiyé, dec híane añárálla hoddúr modot goríbou dé híano onorá sáf gorí buzí faror. Baade yó tará hon dhail loiyóre besakina óiya dé yiáno onoráre buzá diya noforér. Aññí decór nam dóri nohoilám, aññí honókiyór hone dóijje dé yiáno nohoilám. Onorá fottí ezzone zano hísafe aññí decór namma nizor mukké ekral nógorí. Baade yó hétara e ham yián kiyólla goijjé héen hoi onoráttu zodiké buzí saá foredde óile, Arkanor mazé zodiké añárár Háfez Ataulla sáb Abu Ammar Jonuni zodiké tákedde óile, Arkanor mazé añára Ruáingga ekdin hámaka añára rait loiyóre añára Arkanor decór mazé zai faijjum dé híanolla bóli, añáráre zindigi bosór Mogór gulam hísafe rakíbolla bóli hoiyóre, añárár zennúa matoiya, añárálla zennúa sára accíl, hénnuaré tará gereftar gorí dóri félaiyé dé. Acá gorí dé añár hotáttu onorá sáf sáf gorí buzí faijjó. Aññí kissú hotá gufon rakíle yó onorá sáf gorí buzí faró fán gorí hoiyí. Honó decór nam noloi, hone kiyólla goijjé dé yiáno noloi. Kiyólla hotá yián añárár hétarar dóle ekkán decór maincór hotár holor mazé kiyólla añárár Abu Ammar sáb foijjé hotá yián zodiké onorá tuaitó soódde óile, hítarar polothíkor mazé tháই di nofaré. Añárár Háfez Ataulla sáb. Kiyólla bóli hoilé tará 1 bosórolla hoiyóre thaim diyé, 1 bosóror bútore Arkanoré azad gorí dibou héen hoiyóre, 1 bosóror bútore zedún fous lage hédún añáttu fous loga héen hoi dhahaiyóre ettór mamalagan añárár Ruáingga fura koumoré ettór zulumman goijjé. Acá gorí dé añár fura Ruáingga zatíye e hotá yián kiyamot aiyé foijjonto honíkka noforáiba. Añárár razuwani hotár mazé, razuwani kitabor mazé e hotágan honó ek kazattú lekí rakíba. Añárár aniwala nosóle e hotágan mone rakí faribán. Ekkán decé ekkán decóre hoddúr luksán tolar mazé foóñsai fare dé yián añárár aniwala nosólottún monot táke fán. Acá gorí dé añár biyuwas ókkol buzí faijjó. Fottí ezzon Ruáinggaye, añár murubbi ókkol, añár fura Ruáingga zatíre át zur gorí rikuwes gorí hoiyúm báiyain, onorá añárár Háfez Ataulla sábolla, añárár Abu Ammar Jununi sábolla dua goríba. Allaye zeén niki zanor héfazot goré, ar endillar bála nosib duniyar mazé kiyór óit nofaré. Nizor koumolla bóli nizor zindigi borbad de félaiyé. Nizor koumolla bóli nizor beggún félai de, biçi fuain aijja beggún félaiyóre nizor koumolla bóli faáror bútore accíl dé héndilla uggúa Ataulla sáb aijja nizor koumolla bóli ódode cóhid ói giyé fán. Óite fare guli gorí félaibo, óite fare zindigi loi ziyól dibo. Ar fottí ezzon Ruáingaye dua goríba, zeén niki Allaye manúicoré hefazot raké, Allaye zeén niki manúicoré hóiyatet rakíle cúk cúndor niyalai fare. Acá gorí de onoráre aññí saf gorí buzái faijjí. Dua goríba, hás gorí dilottú hotá nuaiyér, aññíyo dua goríba yián. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.